Ива юхат савлак дыканан. Сама истории ама нарадуг баю канан иш. Я фадалта агдаута ама традиции тирашуг зинад нарфалтартан чи амона амаса чи парахат канан. Аргома я жагам на алварш квака шамод ахамады макта иш. Жагам фольклорон ансамбльта. Олдаях жигон таман вую ама ахам корты баю военс алфалтарта меня варта. Арбангум тасакана ша адама культурама ама агдаутам варжон зинад. Фольклорон ансамбль шатана кошткондо. Ой маканда республикейна. Хорже жонанс орашей ама фашарантыдар. Ана жонга новья айвадон ражамонаг дживаты Людмиладар. Сайвада абун ема хаштагдар бажонговом. Самаем ишташушак зинатта иш на ежонан. Флия бун бажон зыштам. Арбасад маважак. Людмила. Албуна гашнам су. Баладам Жанна. Ода кудаш дам жардягай раги кылкалма кашам. Тынгахшаш гон ману даун. Бужник забахаш тут. Нисана ну да хада кутта. Бужник манандар нису. Куда зухтар авто худан зашт мид был худтима амарай заш сашком ема. Кутта нантыша авто Людмила. Мо. Адам варжан ховатсыгын. Малкама дар худка кашай. Ода даймак бажай рагонай ама рашугдайна. Ода. Ой, сухоржу. Худма рагонай башай сыдаша. Ода абунна нахаш ватсаган жардягай асоза. Ана мангафта. Уманама аргомай дынай жаган рагай мафанда дидема фиамбалан. Авто жардая жардама аргомай анахаш кананан алахат фадат навая мамагашка дыта да самадишага даймаг. Уманама валажа айвада, валажа шфалдыштадон кушчикана амайл ежарда чина шифта, мамагашка уса адаман авжарай ташнау. Да ума так ткаша. Да хикуйна каныфала айвада кушчита. Кадма хикуйна каныш одрашчахаш. Ахам адаман айвада чию, ама айвадал чи архай. Цоган удуну навжарай ташнау. Ама югар шфалдыштады куйканан райды там, вот та ногай усы нахашта жагон, валажа шфалдыштады. Уйма адамон фольклорима башт, уйма алы фалтарта чирбангум кутта ахам корд. Валажа Йосифандагал саун жыннау. Жын вот цоган макуннау фала адема гекушт куваржа. Вот цаган жындар фирдак вейе. Штай валажа усыю коллективынадан, раждар махада кафтан, айватты училище куфадан, вот ма коштаца болты махургана гуди. Вот ола фирма Казбек жахга, гум кушта, ма куфадан ахур, вот мурдам клуб макотта. Ну, методистай куштон, фандрзахдагай куштон, кавка коттон, ансамбль, вот ансамбль тунг. Забах ансамбль людей вот цаган о тынкушкон дигарай кафта маджала артима фирма Казбек жога ансамбль Казбек жога йодон удушта тынкушкон коллективта. Дартар умбирашта факуштон. Фала шатанай куйта. Шатанай так удивижон жана. Куштон иркао клубы, коштай клубы, вот автохамди кубадая. Забах бакуштам, забах коллектив уди, кушен ком коллектив. Что есть арда кудвейс дар хабарта кутертана прахашта, что это анугай шамбрца канам жага модма мадар фазартой мадам дабон баузани коллектив рамбрт канан машогн. Бафал варам, ермахисей куду палон ожакка, вот тамам наравати. Мрайду там кушан, мазарашт кушагон от уйражма суди, удон из нисвал башади, ержагам костюмта. Но костюмта зауди сударфишта. Ер декакат курбастан кубадама одудиш. Ерденей жагадар ватаган на канзинан костюмерный уди, мане автокостюмерный аштау. Брон. Содар хат илтас костюм тезениси башат. Фадав тойсана. Фахаш тойса. Маюд авторайд там шабургай
Самандыр дугумай дырнама куштам, адам дырнама удиви бърс мата концерт, горисполком мата концерт, савар концерт, мата оджилун байдтон, ирштон комте джалай жагай чермени жагай камай суqa камай жангбаттанта камай худ камай се, мата ба автоба куштам, что шабыргай байдтам кушын, нахадак дар кушын байдтам с дар капечта, автым байдтам, вот залма дыршкот там, алс дыршкот там. متى سرد كدوين وقيت أراشتخون خيس عوادي ما سدور كدور خبر تيرين جون سمن راودي كد راودي أما زايفلين نفشتون مراستن أما كولكتيف شيردك مي مراسدشت سمندر جاختون ما چيراساوت منتخي ما چيراساوت كوشوت وزنون نوك راجامونك كوشوت نا مراسدشت فبعدشتم وتسجن آفز نو بعد قدر ساش فكوت تام ير ارتيستي چي فندرزاخ چتاي جاركن چتاي دون концертен лавартой ама на мифазыртой вдштам втсаган цпар парай кошмар ама та на мифазыртой ама шатана дар кудыш хыттам и у концерту ди какой-то алый концерт ер бенефису диной концерту диной жонын ражамонак тазауди Володя, дудят Володя. Мамам ала зуру, Володя дамдам зуру, сама жаган. Мадама куд разура куд. Ну, ну, уже ход фольклором корт, и все. Мадам на номой даму на жахсани, судамам. Бастан машан сау Володя, яфта. Ама уйражма самандар махин маркуда коттон. Ярка думаю, там кубаду, вот кубады. شاتانا سماي بجردر سمندر نيجون سمن مشاريو شقات يوس نوم ما والو جاختنا انا نومي ونرا نجاخسنا نجاك ومجغني شاتانا جاك ما يفتا باشاتي باكش там концерт штейным бунаттер наудикам архаям кам репетиции канам вот южаман фекуштам кисловодском мамагашка фестиваль шака мадамурда масо Куда савам, ману соттонештам салдар парай. Ну, чидер тамана марбафтади, мамана артындашам школама ирама базартон шалбит ирама. Мажан ира яфта ю салдар репетиции мана бынатқа. Табавши расав. Сажарда халар шалбай магу. Саугадарам на бакутон телефона ю базартон. Табавши расав. Рбасыдыштам салдар репетиции с Кафтатаровскот там, асыдыштам амараштам гран-при. Анкалудыштут уман? Наудыштам, ну нахи фенинканам, нахи айрахавшам жахга. Ма гран-при кужахтыват, мададарни ма кудаиш форсине сафаудайка. Бажартаныл бажади кушам байдет там. Мана вот школай налудиганан кушан, уйтхайма министерство там навасансер. Магурум байдет там, машарахисау. Мана и тхштарудиас коллективил самантар. Мауи бан хашкута жонга тураджа садарку тергамытыма. Мана юрдам бавахтой. Магер уже юнда шажи йомштам. Кушам байдет там адам дарнылов тыди, ама алла аждар садар фестиваль там салом, садыштам. Маявта ютай фаштама шатана куша уже юндаш. Якоя кушти. وكولكتيف أديماغ صالحات تفيننا يريما خيسي درجاهون الله خاطر مديشة أفتاوى كدباي وشت آل فلتر تمينا ورطانا أما تارادون خاطا قد كانوا مزدو آفرشون وي آيوا دافتا تخشنو أما خيشتري كشتري شيبت أربان قوم كان أفي تشيرباسا ودون شيخ دوتل أما شا كولتورة الأفتا تنگ أنو ودشتا واتساقن أفتا Цаганафта херсаш хонан рынчин адам жахын штучмах. Вома рынчин айваде рынчин. Афта кунавайт вот цаган на кафикой, на савикой, в яфта куштар фавазанс, ер куннаса он концерт жахам, ер репетиции концерт ражма, куштар фавазанс, что лиз гадарра концерт. Афта ма уитхайма уаржанс айвад, уаржанс кафан, ма жардырғавда исауынс. Штарбужник сенжаган. Штарбужник ще патендер. Ама тауыттыр сард-сарду, ама ана барга, ана бафи пайганай юқыттаг. Шмах нарагун традицита, агдаута, кафта культура, хашуд дартар. Ома шмах садар канут.
فلا خدك درجونش مقوشش نرتك تنكبيرة زورم أغداء وكولتورة تراديتي تباقا قننال كون تاسسو دوما قشكا سكنم ويفاقو أفيمنا شماخ فشيفة دخجان رقبر كان باكوش أنا زورقيا أما دقتاقرا شغدي دار ترخش وتسجن كونتر ساشقة وياش نسو زورقة بيرة كنا نخشت بيرة وهي فلا هيول باشاي قطاق بتسجن مسا منافتو ما هو تسجن على شيء دريا جيفك كنا يفند كنا يشت باكوشن بالورد باكوشن زورنا يولداي يردن رخش سنان دنسك ماخس كنا منا چنزاق شفت رخجة خبر هوي بيرة تفاوت كننس بيرة كننس عفتنيم بل بيرة تجانس عفتنيم بل وي خزار وي وي عفت وي أمبارا ماي جونا ماي أشدر من ما يعفت بعفن دي ما يعفت كننجاق عفت نو أشدر وكي ما درتن خاشكوت ونجاقن قنتي مراتي البروسيما كدوس وراشتو من عفت راشت نو أشدري من مخي قدين يرقاشتون بافرشتون كدودي سودي كدراشتو أما أبون كد ددتشن زخشف ريستوران كنش أما دا تشج ريستوران يرفيتش ودو يراشتو ناو يخوجن كد يشش ريستوران ويراشتو ناو مدك وشوار ريستوران ويدراشتو أما بيرة فزورن فجخن أمبارا ما يكدراشتو ويجونمنا فلا أبون بون سيكتيتي وتسجن سيكتيتي درنا فلا أخي خزار در رخشنا علينا فلا يماختا كنا موسى خوش سمايا آدم جونوي ونويا وما يرواي كدر تياترالون خوشنا أما بيرة تيرجعهم رجعت نفلا عش شلقوي مكتا كار شلقوي مكتا يوصل در خات ما فرشتوي ما ويتاسو أما ممراش جاقي ديش در فكاشتي أو دو كارت شلقوي ما قوي سوي نجونش أما يراشتش تم نج نيشتم ويدرد نجاقس نام فلايا آدم مخرواج جوننس يافتا كتر ودي أبون تاي كود تياترولو نخداوا يافتا كنم ما آدم نفديشم سما يجونوي سما يمباروي من يافتا ودي وفتا ودي يرما فجاقنس تشجع خزارنا في ينجدم جانس لابوي خزارنا في كنا في تشجع يا رايغورن كونايا كسوا ود يا كوناين خرجبون مقام شخا جخا يروسخ داو درو تشجع خزارة يوردم سوا قالي وراخي جرتم وما سارد مسو سارد سوير شاخات كنت سور يافتا سارد مسو لبوي خزارتا راخي جرد قالي وردم رخش على فرش ويتا يش آس خزارة يا ولارفون تخ يخي ما يش ما يخي فزخش حاسبي نونتل حاسكونايل ما مكشكر ما يوم يخش درسي ما آدم درشونو ما آدم درم باروي راجع غشوس فتكل وتسجن بيرة نخاش سدي لما يقدر دخدك شكوتا شافاي رخش كوي وتا فرشون ونرتك بيرة تفندنا سميش نوق بينويناق وس أغداو خشتوا أما ما يبافزخ شوي نوق بينويناق لنا درسوا فلا جغم سونا يشود أفتش كنن أما على بينونت قطاك تشيكن ودون شخيرة خش كدوا اشتايت زيما آخش ميدا خزارة بافشناي شغداقاي دار كادن كان راجدر كتكوتوي آفتا غنانيش أفينيم بلا سونا بلا ياخم قطاق درنا موديش عام غورت سيكتسي ميدك أما كن خاشكو دامو جاقتا فند دام سمينم نخيرا خشوا وتاجاهم بنتون خورش خابار وايد شكوت توي رخج عالسا در شكوت توي شك فاتير يرور توي واتاشتو مرخش قطاق يوم شخي خزارة كوندر سدي وما شرخش در شخي سنو يرم أغداو در شكوت أغداو مغشكا كسدر قوت در وديش ياخم خابار شخي رخش شمكاج رخش يويتا بنتون ديش ياك بنتون خورش خابار وكي شغني قو ويتا نوجو خش در وعيتير آلچي در ايكو كنيت مين يخي رخش وما جغنيش شماخ كولكتيف رواجي آدم
كان باجوننس كان دارتر خشت كان رايدينز نفضلت أغدوتا أما دن وي أخشش جونو دكمندر جون دامونا كيدا راشت فنداق بافتتاي ويدن أخشش جون زينات خش ويتامن خشش جون زينات كن نخش چیدر دفرش و معمن باسامون كدراشتر وسراشتر ومس جونن ونيكمن بابخاو كنزنه كي جغنه قو تن زبخواي تيرال چیدر قد كان ودي خيرخش نو چيجون ما بيرتا نجوننس رخجن در يسكتشت من نوي وشاقاوي شاقون نوي تسيب بالخط داي مشاقتاي يسكتشت ويدر ما زي فارشتا سالبينو يناجشت والقامة وي والقامة ماوي عالسك در سدر نشان اندر خجون وتجن سدر نشان كان در تنبل وي كان در زد أبان سدر كتر وي نو وي этнограф تدر جوننس چي كان وسرخش در تكا يش واديم جيوتي جاكا وي در سكان كدنبل آفتا راجدر كدشت جرون سدر زاومت تشارما ودوم مغشكا абон куткуши яфта сакана фалая хёса хуже жарон кудудир ясара хождар хёйкана кудамон котам ядыргытыхы ядыргы койна сашкуамова ясакта сыншанканан салк айбай ушты ой ависал фалтер разы дивусы хазарей Йойдун жана болвырдна Ядырх сама ярашка. Ядырх вот цаган алкамандар яхиса ярашка. Уяр бинун тай камай уй. Ешен дархдар иркан жахам артма суайнак хаштаг даруая еволдырш канай ахам хазар баржан. Еш о хазар баржан. Мама кашкаф тайр. Рашту на уйдерден на шахсана. أما يوجرش ما خد تقاقن جتش توتافته وش خونا نيش ود كافته كولتوريل في دار خسود وما يقول دايما دخي ما سمدي شاك سكشة يرماد سماي أباراخات كانن فندي دقتاك باراخات فلدرادة مي أفتيجا خون ما خندرنا كافت قتلندر خجونو يرما ما تشير باسو راجدر چي كاف ديرغوني چي كاف دي ودون شك أخايشترندر ويا شك أخايشترندر ويا مثلا من كنت فند أفتا آخر كنا نجي رجع خم كوخولوجيش كناو ما أخكارا دي ما قد كوخشيش داورتو دي وخشكي يولدروي راشنو أشتوي يولدر كوخ قاما ماشيش يول ساخر كنن ما فتاجن ويا فتاجن وترتاكش كش متاك وخولا ما فسكو شاخر يوم هجش كنا فلا شابر جاي شاخر وين تجيم بارن تجي جوننس كوديشكا وكودكشكا وكازجدا مع شراكن جو فلا آدم كنت نيجاخون يرجعهم بيرتن كمان فجان جون نيكافن جون مشا وي جارون تنجي أما دا رجون أنسامبل مخونن أبي كار آدم كم كافنس كمار خاين سورتام يري جاخزنن راشتنا ونيجونن شرمنا خشنس أما ود فزورن تنج تجمع جاي بتسجن كارجي ما جان كرت بعدن أما إيش جاي كوي كنن ويخش درو أبي آسو داود زبخن باكوش ديوانك تا ايواج ويدخي سندر بايداو اشتي ما كان سرت كراسة واي مدام آدم كوكشوي ودوندر اخشش جونو مدام ما چي كشاوي در اخشش جونو كرت بعدنا يوجان خوش درنا اوخ شكو خاوي غنس شكو خاوي غنس يوي من تنجن في ير أنا ويا ديما كان كجاقينو ترمها فلا كافكا تشيكو تاي خدك جون يرمن رجون كودي وتكافو دي نجاهم ير أنسامبل تكمل سمندر يرد خدقرتك دو برتاق مني وجه جاختاي أنا بارا وادش تفلا وتر إيوي آدم ششرمنا خشنسنا موسنا فشون فوي جارون تنجاقا ويكارجن آدمان إنما يتاجاختاي وما ونجبادن خشدرو يوسد وفجن ددر قاقان آرخم بالانس أفتن جغن ماشي بطريول خشتشت فلشت أما دم كتكش سامنافتواي دخي جاغداو إشت دخي بايدايندر إنتن نفل دخي بايدايندر فتساجدر دخي بايدايندر وداود زبخن
Югар кафе тод мамагашка яжарда усақытагыл ничевал шива. Уй туджи басао. Кадми як фаллайга акуттой. ما هايرتني كنت شغون يشكيت خيدن كنت شغون يودن تقما يوجا ما نم يولا غرباستي ما جاختا يوصل ريبيتيتي دم فسي وجا شتيم نم وكوشت تودشت ما ويدر راسورن كنت در جاغ نيشت جاغ اما دام هردام يوسدر باكوتون من بالدام منزرتا يوم يخم كوردي ما سوم مدام مشي كتر خدينا كاشدير من سالدر خات جاخ دام كنت ناسون مدام مخيني مرجاختون سوم باسون باسطن مسشكون شق دغوزني جاخ دايمن ما باستن مدام فشتم راسوزنن فلكر باستن دام مدام كاكاشتن ريبيتيتي دام اباتن مدام كاكاشتن وتام زي خمس در اورودي مدام سما юбинун таудышты, мына корд нешті есдір коллектив, ансамбль, фаладам сма юбинун ташты. Мадам мяхам дишак факашти, мадам урбастан да мадам хёдо ябум кушин бажаттан. Раштам сма юдор хутумов шумарташты. Ва коллектив ёмэ хисан каны иннатей. Мамагашка хисан кана, ер Кудю бинунташтам, яфташтам, алкай бинунтадар, кразижунам, чикай бинунтаю, бират кайтадар немас фасаунс балс квасаумад. Маудундар уже самамах бинунташтам. Майерш махан ва репетицит ва архайд. Кушту ави удансой. Удансой дару ويتخيم كتر باسان سافتا قبشتا سدرتا خود قصدرتا ما ستخي باشابر كنم كرزيو لاسين كوتا تو يرتا كوشكا باكنا تاود كوشكا دو يوم بايو كنم ير تشيشتا يدون زبخ آدمشتا كرزيو لنوفدشتا كوشن وارجنس ير مخيسن جاغم من باكوشتام كافتل فاغو نا يوخات ماي راسوم وتاما فرددشتام فندوه راسه وماي تابو أفشينا شماخ فندا هتما ردبون افتجاخته وما بيرت شك ايتي مرباسا ونس بالسدر اسو تو ما كرزي سارت خورجونود ما يوغرك اي كويش كوتاي ودخيدر افرشون جاي كوت جونن افتا ما يشماخ تنغنغوم اما كرزيول انوفت بينونتا شتوت فلا قاغان كميدر فقواغ شتوت ما يفغدرشتج ميفجاغ نتاش بينونتي افتجان ومنما بينونتا نرما ساردغاش مثلا خساونا نيش ساردراتت فلدد سارد كيما بايو كوتاي دخدك دريش قر كوتاي ويدن اشترنفشدي هيوي فتسغن ما ياسك اورت كوفجردي هيود من يفل درار خايتا بنادرنا نويش كوتا يركم كوشم هيوي مراجع يوتاخت يرجعهم يشتي سبونسرما جاختا من ربازورمم ما يوجف شرم كوتون يركض بازورون يخدق نزور يخات بازرتون ما نشتي سوابراتا نال بازورسنن هايو تليفون ما كوخو فشاختا بازورم ما يروج بازرتون ما يقطعك شرجدي وتر شتي منا يشتي كوشم نراجع يلاودي يشتي نقوى كاباتا باخويم خوين سباكنم فلاين يرشوتينا تنخدك فكنم سمي اشلام دروايا وتخي منخي اخساي ارخايم الصدر اما يوك اباتا خدام مارينيما اما باتشتم يوبون فباتشتم رايشو مخششا خاتما كشكون اباتا ودشت سما مسلو سدر باخدام نجرتم نفسي راي خلطامسا سدر تزيورالك تكوت تام ود كشكون خوتا والدوجني يشتم مسل منام سدريت نوايه جابولتا да مانو نيو نشرخي ساو سدر تنيورالك كوت تام منا يافتا نكلي كنم منا ما يافتا در بافل واروت منا ما يافتا در شكروت ود نيو سدر تربا دافتا منا ما خروت كودن جاغن منا يفل در تخشتي نو وجه في شرم درغنا قلت تنفل ما يعيراج مكوت اما وي سما نافترا واد دوان راش درجاتا دوما بالورجردي واكي دارتا ويتخي
ويتخيدر فلا يخدقدر عيفات بيرا وارشتا تنگ بيرا هير كم در كانسيرت بعد وديوي فشتا شاختا منو مافتا نودي منها مافتا كوداي تخش درو داي شاختا نو مبارغا در كوتا كي شاخنا يقو فلا ما فتسا كريتيكو يفتي من خاش من عيشتا ايوه اما كد باي وشتوت شماختا كم باجونغا شتوت كدراوا دافت جونغا تابايشتم يمكاغا ودي چنزخشف ما قطاك چيكو تاوي خوتا مي مكشتا اما ما خوتا چنزخشف ما فندر سختاكي اما چنزخشا قاسدشتم بيسلان ما اما سمندر ووم فنقل هيرمل سديش زاجة ما سمندر شلقوي مكتخيشترن بات فدن اي تاباتي دكاك خيشترن Мама мсдор нажен телевартуй мир кут хиштер зап вцаган левартон сдер маханеж. Я саштыл реварт. Вцаган штей кушидыш тему дужи шардагун мои тавт марузун гараж шлаутан тавт куннауди мама мюдер басди мастер кутер мой мазыттам тишак мафакаштинедан сбырдыр зырдай хосбон Хёсбон моя мать медер бажонга кот тая в шумари медер хой медер алкай медер мамон гцел фашта драфт и мой фашта дам начин захшавза мам дишакун нафакашти махинмар тахужа талбундр фиш Очень бомбира звучит патанда фола самандуряхам ражен ди мама и на фолорту мой фашта چنزخشودی. اما دن دجرده سمای بال خطا. یارده بونده خداگ نجاختای چرگل بیراز ورچته ویه نه فلوتر آمن شراجده. ها ير وجدان يخي وجدان دارتا. ها. اینه تا یومی خیسن کتا. ما اینه تدار يرس جتون كي مكافتن ودونه. ها نيجون بتسجن. هفته وساردي هفته وقديو هفته راودايت مو امون دي بتسجن ما هفته راودي قتاق نرده خداق فشينده اما دا لابوتا قطاق كان ما قاف دشته وتاسن صفزخشتاي داخي ارغون بون تقدغنغيا خيشتر لابو قطاق كوتاود يا كيرافجرشتاو يوديورشاك ودي جاغو أمين زرتون عقدك زبخ عقدك يرونخ داو كنا شارخشا وتر كرسن يمكوشن قامة يخيسيوا افتدر معين جاختون مجاختا نا يرون اخداو تلخشتو نخي أردقون ورشاقو مجاغ نوجدر معقدكن ندا فنددي رايديان نما فنددي راشت كشغونت منا فنددي فولا جاختا قوشكا دام كانمام ما يخدك در فارشتا ير روزنگي كشم سترچش گرباسو ما جاقم يزابرتا يا ولاك كابا يوما كنت في داونس ما يفارشتا منا يوي راشتو جاقا ما كتر جاختون زباخو كتر جاختون عفتا ونفيداو ما يوتسجن تشجن زرتا آخره كوتا وتسجن ما شرجون كدو وما خشتك در كدو ما راودي زباخ تشجك هرتك ما بارتا ومراتون كبر درجي ويكنا ما تشنستيتن غراشتن نو كوشكا كاننس فشتا منا زورنس منا هير ابونو چجتا كدشتا كدم در نفرشكا ياستا بايراجكوتون نافونر باستا ناخن تويتا سامنو وما وخدا كدامون چن سارت فكوتات افتا نر دكشتر تدر وسفندار داشتر خشش اما تانوغي كوا بارم دو فلتر بينونتا نه ده اما ده بينويناك اما نر دكشترتا سامي خيسان كاننس نر بينونتا نر فلتر فشيفت يرجعام شماخي مغاير ماخ بينونت جيوس خيسانتينات نا يخاتن نيم بارم إنات بينونتم كدو دشتم ماخ كدو دشتم ودون درافت سرنس إنات تلتا كانت ما خرجت لكنا زورا شخاتي ما أبارجة وتسجن
Раштейне шахсна ватсага мамафтакаш мабинон тахуштаршты мачынзыта. Ома ярдыне кужагын е фаштят бауы, е нафаршкай кадам дарасавой. Маха, яркашма машхак. Сомшувала там факашом мачынз кадам дарсау. Маха. Ома дауник не самый батхшин квоттой, на? Пандар не самый. Манал дарсым балышвала там кашан, хушсын канан мабонсау кудой авто. Салажы фасардышты шмах да сардым балима? Салдар май қағай. Дуиша заш. Дуиша зажы. Уй дар цардван дагуны, дарғватсен. Ама сарды фандагыл та алықы жон сауты ырсауы. Алсы дарвайы фалауаттар ойыр... Айнақыл мама банымайш фалаватсаган шмах фалтары адам. Бинон тыл ану выдыдышты. Шашармани курхаштой, таргай асаун, мкайны уазан, швалат кайдарбар фауаз, мадасагат ма азжага. Увгахам саута дарватсаган каттарит таруди. Фала маммагашка, оттар шмах фалтар, йосы қыттактанымат той шармахашинак чинау ахамтыл. Май чахш. Ама тамам самади шаг факаша, бинонта ангум зинат самай аражгау. Рдамодары кужах там, жын зинат тавайы. Фалауаттар бафараштат ал самандар. Кудвай авта, саушай рагдар. Жана ерватсаган сарын куш чиуы, уй бира самандарты бабахшсани. Жана ерайсы шушак кануан. Налаган уди тыңгы вжар жағға ожау характер. Ирунау куду. Ама ватсаган ама куна барштайын, ама сыдарты хер шылгой маг ватсаган камдар қуама курмадырва. Камдар қуама унгадар сыдар мафа кана, нықургадар сыдар қуама кана. Автоин юзырттон. Ма бинат жағын дариштик худайд. Вот жағын да не куридер на бафараштайд. Ватсаган артаккай абоны бон нокчынзыта. Гыцылдаре жардамастар нафасиди. Ажнахимасан. Юй машармани курхаштон. Югара юхаджагай жнахимасан. Од макудинердам камараканайна. Барын қауы. Каразиян барын қауы, күжағын күрмадар қауы, сыдар наунындар қауы, камдар дазақыл фақасындар қауы. Ана умай гананнай. Мана хер абун күдішті, долагдам сыдарыш сұртта, мөйінді дыр зуапыраттай. Уйдың ноджы сыдарды та ноджы түжімігайдар. Авта сараннай. Бұқшын қауы, барын қауы. Абун тасамындар на барынс. Ватсаган мадал тайдар бирараш қауы. Юмажунгата чанзархаштой, ма юсашта раз ардушты масыдар каразиналым барштой. Мачышгане мадафта жаха. Дават саттау. Дават тамақыл макаша. Каттанафан дават расу. Уйта куди афта жахан чышган. Инардамын жан. Қау асытта. Иштидет хайраттана. Дахи фанд наути дахи фанд. Дахада генерашты. Бар самандарты бар. Асытты бар. Ердекад марга каной. Отыр аканштым нахадак. Фалай нахабартан қауватсаган барын. Штайма ватсаган хуматадждар нафажығансына ива хошай ахошнай. Най. Фала каразима кузуройма нахашкуна напарай. Фалдар қамашылгоймак пара ватсаган. Налгоймак оттар налгоймагу. Ама дардабун афарштон уйтхайдар ома шайрагдар уйо барын қау. Ода. Мой канын такыт қау. Ома чидар та мулк макашынс, чидар ежардая авжары. Чидар та мана ежардай вак фалманва, ама ман сарды ишта охош анувыт каулон ахамадей маг. Кыдав жарын қау дахисаным кай. Абон кудав жарынс, хойма мрашна кашем, дахи жагдау. Ама кудав жарынс? Чешута кудав жарынс, машина дам ишнай, фатирдан ишнай. Игнердам ажылттан мастан. Уйта кудиганан.
فاتير در قامة يومش كانت ماشينة در قامة يومش كانت بينون تدر قامة يومش كانت سوتر سمندر قشكا منن فاتيرني راجدر در فاتير تودي فاتير تساردش تبينون تما سوتر وديسن يونا فلا دورتس باردر ما كن قل ما كشاي من دون كدر سدرش در قالوان توزني ود ما باجرون دوسنا سوتا كد كنزنا كدراواتسنا ناي واتسغن افتتغن ناي بينون تا كرزيكم باروي ارغون فشيفت لابودر ما تشغدر ودا там кашын нақоват саган. Ома жардев жаран. Вода. Каразим барам. Ой, уже хош хабару. Ма юма кушут, юма сарда кушт канут, ма мулктар канут, малсдар канут, ма каразим бар заштут йот филдерват саган. Ома нартака арах сафажандиш, лапута қоттагна кананс, чижата мойна кананс. Ой, рамаштар мана кайдарзыпна амон жага. Ой, тахаю. Абон мамагашка о. Абон афта уватсаганама. Ну, юлдар юшепаты койна каныштам. Арах чимбала шафылдар ахам фажанна. афта что ватсаган. Ама иннардгыта чижги хибарнау. Ер тахайш кай хазармана баса узанна. Чижгыл зуран қау, чижафадыл жилан қау. Лапута та. Ермама кай жардафа худат фалахатты хат живак канагдар вайынс. Вайынс ватсаган, вайынс. Уйтахайма чужгота барежахта. Шонын заржағзанина? О тада... Штай чижган шражы канын, уайтақ тұргой хоржнау. Шармахашканау. Раждарю кудуди хачу той басдыштыр тахаты, цыпар хаттыдар. Абун таю хсыд бакут той, бафиди той, зап ожақ той мафаси хабар. Чуж қойма югы цылым. نقدر جخان الله بوتا تاير وتسجنا بوندرنا أي منا ندر شارزشتمنا ويدرشنا فلا سما نافت شي صار ماما يودي شاكشة يرلا بويا هفته وتسجن شج جاهوني نيوارج وتسجن هفته يجاهونا أرجوما ندرا يرتشج دجرت مسوي وارج شيء ود يونا أي كنت قام فوازينا يا الفرشة راجل باجيل كان قوة سكن ما يش راجل كان قوة يرجعهم دلا بوتا أفتا ودشت ودشت شجر دما تشيفا صديقوا ما ويربا كوتاك ويبينون تما سمندر من ودشت يرونا ونجون في شقة ويجون أدنى لوبتا دوودر شجر دا نايفن نايفتا ويسخور ميني وغو نو أما سارد وان داغلدر Горш хойлни чиканзан. Бинон такой канан райды там каштарт ама тадам радун хат кушан ама азухтар дан хашва яхам фалман ирон нахашан яқап амбарыш камсажаган қағуй жоныш сабырзырдай ирон шылгоймаг. Да каштарт зурынс иронау ома вуса культура и фарн дартар хашут фала авжаджа фарна марашух зинатта. Ох, Жана. Дамашка дын сахакоттон. Маришак хабар койшкоттай. Сарды алсамайдар ражыдан фёсию хабарай. Макаштарта иронау ман кутфанды ама يرونا ما كنت قامة زور أفتنا زور. وإذا فرتا فيودونا كشترتا. في التزاقوال ما فرتا. أما ويدر في التزاقن نو في التزاق در بينون تاخوشو كي جاغنا يقاو فلا قلت المخياراشت كانون ودجامان شوالت دا آفازل كوش خشتي ود ياسلي تمسدشتا. أما سمندرقشكا وميرونا ونيجي زور. Мой курбас, что мы як мы куна бамбара ирона куш сурон шака боча ушер ма умр шака узурнт. Мосам юшака узуртам. Охадак да. Охадак. Ми вшиндер уршага утынгып жарзыртта. Фолосам юдер уршага узуртта. Саман дергашка. Ерденейна жахсынан саман. Кимамам абону йонг хылдар факанынс. Her adam yolda irona zabak zorunuz
Махта хафта, ма ермаун кудакана. Нырдах имадыр ватсаган харзаукаш. Харзаукаш, тунг. Дер удоны каштарта. Удон драфта. Гцилкуды, что цемирон зыртам, садик ма басыды, что башта фишафти. Аматануга абаран фалтырта ермана дысрашта жекой каныш. Уи армашмах бинонт на уди афта, мамагашка. Вот самадыргашка адаман шафылдыр афта удышты. Қаутай расы дышты город, тамралық дышты, амыр бынат код той, фала шахадагдар райды той, уршага аузурын штай шасоттыр. Школа атыдар авацаган уйбарс шахатта на уди. Жайна куда канану сыраштак фала еркайдарты машинак там гашка. Школадар, фиржап абун автофажан, школадар хорш, фала равдаонда ты кунарайдаю ерунов жак. Я зурын, я урок таканын, я комылганинек тайратта куна ойма жагам группа, шкан ерон группа, маум куна зуруй. Вот вацага не сыравайсани, айдах школа я не сыравайсани. Моя ерышка жонон макаштар садика удима ерунау зурын суым, ждарам нахима ерунау зурсынан. Мада умагашка нормау суавар айваниш. Уманама фалтарта шырашташтана, яр дафарта каранта, удона каштарта. Ама шафылдар Махарашта занавина фала бирата. Назуранс. Да умагашка машрашка на ниш. Умагашка иш. Иш яр ману куджаган афта садикай кунрайда юй. Еронов жак кунава. Вот тыңжынтай. Тыңжынтай. Яр макаштарта фалтарчишты удон. Ну кудай жагон. Фалмандаре куджагон. Удонан шабирата да хижах да шабирата еронау забах назуранс. Мана то дарсыдарта куттарта кувгада ракандышты фалауттар уршагыждахт. Уршагыждахт. Ама садикай кунрайдай удни сравайса. Мамагашка. Омама да кудата бажонан фандадзио. Да хадакта автозабах зурун иронау камшахырды. Жанадан шыгда гуру такчышк. Ирақауш комылдан мамадыр вадалтан фылдари удомауттан. Мамаду бинунта юлдар зырту иронау. Мамаду хафта зыртады дам школама кубастыв цаган клашма. Оттам уршагау зыртай тыңгыв жар. Кошмар. Хафта. Город лафта насаштку ахашам от ирақау каттари тархисан кутта. Сафанды район эйдерна. Йомарам бардиш ярак жамант ирон интеллигенции мина варта. Кутфаштадар афта адамдар фылдар вацаган усы культурадар тархаш той, ама бунтон хисан кот той инатай. Шанхашы вагай, ша каха айштай, ша саштангашай. Ама вацаган умчиш комыли, уй ирон зинад, яжарды тактай амбары. Тыңраш чағыш өтхайма, яномдар еула ирақау. Хисан кот той вацаган гуратек кыттарым. Иронау, шна кудуканын ерма шаби куттан отзишти уршагау зура. Назыр той, еулдар иронау. Шаби бунт коиш коттай, мамасы бақуды коттай да шаби бунтай. Ой, бону хыжан наудиш. На унже, уатфажынди телевизор, амауди дуабинун там. Ама юмахма бакашын да гыцылбандул да кухарайш, мажгорга шахактам, рабаттыштам, юсыма кинотеатр баттыштам. Карты унже? Телевизор швартую рузынгыл, мою картыштам раштахтой. Ну, удиштыр залка, мауди, мидагай дар баттыштам, бакаштыштам, мультиктам дар бакаштыштам. Все, программа «Время райдет», да бандул фахаста. А тахта швартая, вот та унже кашка швалатта. Вот казаки разбойники, вот прятки жахай, вот старта жахай. Хер абону бонима барка, удону дыштва цаган шашгарин раштагуди. Тамахи каштар там кашын. Телефон, компьютер. Асаут маттама югутулат еш хоканут. Артакка, мана маяй карума бакшу. На шашгарин раштаг айвхут. Ждар бафи пайтон, вы махью карты хазармана башыртай шуангам бишахшав мамай влахшта кот там юфунз минут махажа. Нартаса гайдор шахбаштам куакашай вот швалата бира фалакажа гней.
Отиш ты фалотер телефон тулбаденс. أما ويشخ يا خوش نو واتسجن No. مخي وطن در كشترتن مخي وطن. وش والله تليفون رايشوت فلتاو تلفزيون ميشتما باكشك ميشت بامباروي. ومتاسا ما كشنس يرمنا يشتباجونون واتسجن سدر كينوتا سدر قشتتا وما يشتدخي سنجونن زينت رايشاي آخم تواتسجن نكشن. أشتى ده شيء كده باقا قنزنا سكشش وما تليفون قتل ما نيكسيجنا. خشتجن فسوش وده يحكن. يوزخين زينات ترسمي شو. أما يبقر قوملا دكوي دخدقش كوتا ود يرقوا آدم ساردشته ودون وجدان مكرزية أفشر مغناق. سوال ما دش آخر كوتو دشغ بشتا دو. هير كجاغم ود بون خيشتر تدر بيرتا من ففرشن سدر أخداوي سدر خابرتي من ياي كدراشت باكنكو مو يفتسجن يردقير أخاشتون يرقوي ودون أخداو ودون فتسجن چنزخشوا اندر يشت خابروا مساشتو ناغودي فتسجن أما يمخيما كم در أفرتون عارف ماما يرابون بون نباقودشت سدر أخداوتا ويتخيمس داخي جاخ داو تنگ خيشترتا تنگ زبا خيشترتا ودشت أخداوجن جاغم فنقلبات واقل ساش كدنبال آفتا ماز بيرس در تراخشتون يرقاويش وتسجن قاوكو ساردين ودر أفتنا ودايدنا ودايت نجونن فلا بيراخ دو تراخشتون ورتقي أما أخدو تراخشتا يباقو دكوتاي وفلا أدي ماغن يخيسان در صدر كودكس يشخونم ناس در فتكوية دتا دخيسان سشنشان كوتاي وما أش سرزنان من يوس أخدو تمغشكا يركو شخم جانا ود تنگ بيرا وارجنش ما يرشتون تنگ بيرا وارجن نيخ دوتا أما أبون سفاونن يرجعهم وردبون داري كويكو تام ريستورانت تنجن من فيه تنجن فلدر خاطر عجيل مراسون ويتخي ما يرونخ داو خلا شف خلا خيشتر تدري نالف جوننس نالف يمبارنس أبي نصفندس در باسامونم كشترتن نيجونن يرسم نافتوايه وما كدوا رشوغ زينا دفدل سوقية أغداون يقاب في شافنس أغداو إذن يسوغل باجاية هير دان ساقر خشون جاغم مدكوش خابرنا چنزان يخوجنا ماشيشتاي كدامن مدكوش داتن كنش يا چنزان يخوجنا ماشيشتاي كدام يكافن كنش توي ما مراشنا كشه هير أبون بونتا أفشينن مدبادر شتيدنا يوسوي دي كيف اشتما چنزان بادر يو يجرا راجنيك فيتون نودي ير ديما كنا خاش كناي ود ساشتر خاصول مدن أساقيدر جنش تسافر در قبتكت أفتما دا ألواشكو آكشش ساردما سارد سو أغداو درنا نسارد واقدر آلو خجونك آبشتا ودما دا جرد سمي شريشة ماشتن سوية جانا بيرا سمي درت بيرا فلوتسغن آدم أيوان نالي ير راجدر كدودشتا وسردم سمندر يفنس خجدر ردمنا ما ير كدزورن سابون بون أبون رشتاق آدم دام رايفزشتا آدم تنگيفنس سمندر رشتا ازشتو غرشون هرمنا دوان زبخو دو زبختا دوان خورش كشتي من انتا سوني مدن قاما مسشت موارجا ويتاكو ديگنن مدى شخاغن در دخيونن در مسشت موارجا خورش سيناد كمان كد يبغنو آفتا سر هر دوان دبونو خورش كوشن دسرم بون بيرا من انتا ما بون كدوش داري افتار خاين سمدن قاما مجر دجاغا افجر سيناد يا خن خبرت تا سمندر ففل درشتا يودر من تنگشن فيه تنگ
Раждар авто науди. Науди. Раждар адам удышты саштуар жондыр, каразияны хуш фылдар куттой, манадын женумадан миошк бадарундам, факашундам иштамай, нырна. Самандарна қыгаган. Ерден хаштам гашкамар, куды куттон, иу нахаш кут там республикай ахургантей иу има шалгуймак. Мамна автажыға омадам адам хыждар сарын кайрайды той. Алса дарламиш, ама қагны хашы ватсаган фала буқсардны. Оманам алсыдар лиш нисы қуагыштам. Адай магмата алсыдар куа вот ямитуне ламағдаркана, габардар. Ватсаган раш. Кадми ягуман автау. Автау. И фаштамай куды кутон, масагадар куабарай, вот шаветон раштагима, нажагам ерма, дуа фалтар сабаев там, гацылгай, удатта. Вот адам куттар и ухажон сарт куттой. Уди. Мадам абон путфажаганс. Кажд гутаней, магуртаней кунней. Камадар бирае. Ама бирата командарта хушканс. Вахмтан шасарам бон бирават, масалан хсауфлдар даттат. Фала бирата камае. Ертадым орды куйракан. Камадар бастан жахамна, ахушма. Мана нам самайдар факаш, мана заумамас дарта. Аллах, ама доумана басаусанан. Утхаймай жонан. Мабонда нисуна. Нау факашан. Фала басаусна нахама димак макасума иш ама ябону факашан. Фала дан жахсани Аллах абон мана макушчтан самай бафидун хюдер мамней. Ишан фала дам на факашсан. Надан бахушкансан. Ахан тадар тангбирай. Қагаган. Ама та ақды кутон, нарадуджи адам макуа кашай, вот каразима ахсай саштай кашын нарайды там. Армаштар хафта кашынс шафылдар, надаман шафылдар. Ойма манан мақықсывайе салдырхат тирахат тон, авдишан оттан канда сагалон адамны фала хиуаттадар. Хиуаттадар. Шымбал шахам? Шымбал. И шахам хабартадар. Мавайетің жын. Жардайын самади маган карди жарды иштиятышы самандар. Ермада сафандид айван насарды. Насарды алсыдар айвин. Ома ганан саманишвай. Ага. Абун сыр айвин. Нажон. Ержага мота. Ер адей маган ешыр жон кудрайвзина. И в гудраштагай нырма абуны болма сырахашиш. Ишты фатк, ишты мага доман агдау. Адей маган халар синят алкамандар кудуайт. Куайт. Раждар кудуздышты ночдар майжаснан саштуар жон каразиян. Барга автокуравайт ма. Адам курайвик гой. Абун кад нахаш канам автомай арах фажагыш нахаш саштуар жон зинат, уар жон зинат, бинонта ангум зинат, халар зинат. Ама май ардабун да хадагдар жахтай, гацалай зуапылбаны маяндар еш, мафарштайн. Алсыдар бинонтай сау. Ярсы миниуджи тараны маттай, ватсаган бусып миниудждыл хашто дышта дахи бинонтадар, дахи мадамафад. Да удон да хазар уттай. Мухазару дарсакну тун ерден кудрапполун ерма каштартадар нырма ма шаржундыл хаштышты сардымидак ма каштар манафта жага вжардам наш кумыл куттай ома абун сардан набажам дедам дахи сард кудуди дедам на афта кумыл куттай мадамнан абун жену ома саман Давгана ракандышты, шайга никай ракандышты, шахисей сахава, мамана да он хуждарва, хафтышты норману, хсаун табу ватсаган фалайнерды гайта жансыну утхайма, адам чикамай сратуна, фылдар, шафылдар автокананс, макаштарта тафта ништ. Ама жену. Масын жену абун. Жансы баканун. Авто в школу коктонма. Кудан разартон юсау ждарным, усынахашта жагон. Чежита масарда авто айвзан.
Самандыртын тағыт айфта сард. Мақуды мағашқа авжарырдам. Сар тағдайф та жағғажақтай, ама дауан да сард вандаг. Афта жағым, ама едіккак апханма басади. Фала афта отырфаштама куакашыш од адимак барына бар ақыдыканы, йомай шарыштырдан. Таман тархыжон баканын қади жағы. Иш ахам қыттаг жаған каманиш, ама фашмон колканыш. Вот цагану мана жана. Ярырмаштар мана өрті бұнсы нахашку там, макаштар тайрона, забахна зуын жаққа. Йой вот цаган йолтың фашмон канын. Сфанде едерса кудиве цаган. Ирона ауқыцыртай кой. Дар алсамайдар ражыдан. Шарыштырта самайда? Шарыштыртадан мама бинунта орта кадар мадыны жақтон, макаштарта нешті саштфалдақчыта, нешті айнақта, нешті нуажаг, нешті манавжар хабарты чиканы ахамта. Да сашкомдан нафач ижи квотту? Наа. Абонуынг наа фалама мафта кашыдардырдыр. Уже шахадаг неярчтышты, сама фаузышты. Омайық иштарты дырафта назыртой адаймаг самайрай гүрі. Фажончындар вайы, фалайми тунина аева, амо есарды коронмадар афта вайы. Дештырдар балицыл тасыны майыш? Хер архуан тираж куфасейсаун, вот в цадждар факуван мабинунта забахот. Майриштон забахот, орашеш забахот, дуни забахот, дуни шаброт. Тыңгма фанды дуни шабр куайт. Ну, в цадждар ириштон фала, ириштон дарай, хадак шабр куа фала, ял варшив жар куаот уйдар вот цаган жару зани фала. Дуни шабр куайт. Хашты таку науайт. Адам карази кумбарик кой, адам каразиен архку каник кой, каразиен хушку каник кой. Вот цаган ю цартар раждах сани раждар куду диафта. Баргама тынг фандит юс хабарту. Фентыштам. Куду зануй. Хасав жага да сагедар ириштон шабр кудва, уманама ириштона дар орашей, дар уавга историма кыркашай, вот жанраштаг бира води. Тухта, хаштата, жнат раштагафта, ю адам каразима дарку, шажнатыштама каразима окшиштой. Дава цаган усырашта джитай, касадарта кудыканыш. Амадан уман жену, ама кувыш самай шабр уабашта. Саш Адам Фишевти, юсы жағам фали хушары хаштыдар. Мана нахима сыжмашты тауди, ода беслан держахай. Жарды тынг фарышти, аллы юсы хабарылдар тынг. Махюдом магашка вцаган фанды самай дуни шабруа, дуни, ириштон в цадждар. Уйтхай мам сарам фала. Дуни шабрку, айт хашты такуна уайку, хирады имаджиску. Яр хашт сама қуамыва хашт. На ежонын. Дысарышыш дарсарын. Мысары кайкут фандык хаман кудебун яфта сарат. Сама чида қуама кайдар мара. Чина қағдары лыманай сарын? Нем барын бирі хабарты, нем барын яхам хабарты. Ныртакка афта квақыды канай, ивғыдыланы қашқы оттам. Еугыцылны фыласар царду, ама адаймаг яхисан сыдар фантама балицта даршнышан кана. Да ныртакка сама балыш. Абон мы балиц в цадждар таю има дуни шабр кудуа, каштарта забах кудуай. Херма қабул, асяш кулафа фасиш. Ама ильяхам маткуттун, ердахадагай жонуш кудахур кутту, су дистанционна, мой саварахуру. Ама кудузан масаузан фалваран таратта, забах саратта. Магацалар шабрдан. Херма институт маку бахавад, вот цаган шарыштырузанан. Юсы балицта самай. Каштарта забахот, махмас қау. Дахиул нақыды каныш? Махиул масқуды канын, сарын кушын мал варш хоржа адамиш. Ерма каштарта забахот, удон ал варштар яхым хоржа адамут. Ой, вот цаган алыны ярыгдар афта фажағаны. Фаладава тағы цылындар хыжа афарсынан. Ажа хылсары ахамада имаг. Дживоты Людмила. Да жардын сыжаға. Она не синат. Людмила ендер, ама алкамандар, алла демагандар. На ниш синат, ма шабр синат.
Вацаган вы шейрагдер. А что катсаун сафта моя бамбарамна? Она ниже хождар нисиш, мамая мажафта, нафта хасауда нафта и вгцало хошканад. Дунеш фалдишак. Кашта хорштам, живак канагништам, ама она ниш куай мама гашка. Алсыдар Ушкадар канзина. Махиотан драфта фажага. Она не жут. Алсыдар забахот дуни шабарот кавкадар канзиштам, жаргадар канзиштам. Алсыдар зайн. Вот сарда фандагл дартар рашвудай совзиштам. Людмила Штрбужнагдан, абонам кайрбаса тауитахай, тангах шашгон манадив хатмадный жаган, жердягай балытан фембалама, фала маха вацаган дахадагдари жон шкотакта авторавайн схаткай, ама кунаравдала, ку андарсидарвая, ку адаймаг андарсидар шнашанкана. Фала абон вацаган шталыта аманзината авторавадышта, машимбалдыштам, ама манах шашгону. Да сардуаг, да жардеуаг кайна башуша коттай. Хаткай вае автомой дарбан бараниш адей маджа е бинонт кой канан на фафанда. Уманама бинонта ве гацламонду. Амонта шабрзина дуаржа. Фаладуаттар да бинонт кой дарра коттай. Да жарда шкар коттай. Манантави каттариттар вае ахшашгон. Уманама аргом адей маган. Авжарей ташнау. Ажда бирашта жонан, ама азухтар код радав ух, код саштвар жон, ама адамуар жонда. Йой мамагашка нико фешавсан, фала да хорзина адал автад. Бужник шана, штарбужник. Сахорзина тауш, уйдам фаштама двараеш дахад. Штарбужник дан каймар бахтай, каймар кудукуттай. Забахот шмахтар, вакуштай, вожарда рукшканат, малым бужник. Штарбужник да, штарбужник. Телевизор макаштитан тамай юхаджах зынан, абонам уажак батауди республика сарджитан жонга, ама биратан уаржон адеймаг, Джиоте Людмила.